RCC wa Mbarara okugamba ebi n'ebindi ni bwanyima okuruga omu rukiiko rw'ebyokwerinda ahi bayongyera bakakiira na RCC omusya ahabwa Mbarara City North Kankunda Jackie. Mbara ekinkubashaba n'okugira ngu babe nabo amaisho. Security begins with them. Security netandika n'abantu abanyambarara abu okuba nibakugyenda begins with them. Bazoore amaisho bazoore amaisho bareebe abantu abatabataahamu batugambire. RCC naingi agira ngu nk'ebyokwerinda baataho engyenderwaho ensya kyahika aha kutambuza n'okushara eitungo. Nituza kumekinga shuwa nk'oku twadisikasinga omu intelligence committee ngu tihaine nte, tihaine mbuzi eraaribate omu rufura etaine clearance ya LCs b'ahansi. Ente yoona eraataahe omu rufura kugishara neija kuba eine clearance yaaba LC1, LC2 na division then veterinary officer ahereze permit. Omu baayakiira RCC omusya abwa Mbarara City North, Kankunda Jackie haharimu abagizi ba nrm, ba mobilizer ba nrm n'aba ONC abu bebembeirwemu Aisha Bukenya. RCC omusya hariho obutumwa obu yaheereza abanyambarara. We are here to work with everyone and to deliver to make Mbarara City a better place for everyone. Tusiimye nnyo okureceivinga omugenyi waffe RCC omupya Hajati Namyalo yabadde atusindise tumuleetere ebirabo bye tumuwadde okumwelokaminga naye tuli basanyufu nnyo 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 naffe okufunamuuko omukyala ate nga mutoototo so tuli basanyufu nnyo tugenda kukola naye nga ba ONC tuli ready okukola naye mu Mbarara City. Tuza kuronda akaruru ka President Museveni turebe ngu twakahika 100% 2026. ONC we are here to work with the security, we are here to work with everyone, we are here to work. Ebi n'ebindi ahu biizira, hati nitubara esaabiiti ibiri zonka okuhika aha mazaarwa g'omujuni agu baingi barikumanya nka Christmas ei baingi beeshungire. Ahabwa TV West, ndi Ssenyomo Gideon.